muzi ataraja no muri uyu mutwe yararimo wa AFC utaranavuka ahubwo yego nubwo yabaye mu yandi maparti politique za RCD ngira ngo na AFDL kuko yari umugwanashaka yigeze yabaye umuyobozi Kinshasa yari conseiller igihe nyakubahwa Azarias Ruberwa yari vice president igihe yari ministre wa decentralisation yagiye aja mu mujanama ikinshasa muzi ko umuntu wagwaga neza wasabanaga n'abantu amoko yose niyo wajaga kumureba wasangaga ari kuri hotel ari kumwe n'abandi cyangwa ari kumwe n'ishuti yiwe cyane jewe muzi imbere namusanganaga n'ishuti ye batatandukanaga uwo mu bwoko bw'abashi icyanejeje nejo ubundi abaye gouverneur yabaye vice gouverneur nanone narabasanganye hari ikintu yakoze ciza nari mvuze ngo mbere yuko aba vice gouverneur twari tuziranye hari ibintu twigeze gukorana bya business bigenda neza ahandi bigenda nabi muri urwo rugenzi rw'ibyishimo byo kunguka ibyo twashoye no mu rugenzi ahari rw'ibyishimo bike twahombye ibyo twashoye nabonye atazahinduka ni umuntu wakira ikibazo cyose afite ibyishimo akagisobanukirwa ukavuga buke ukabona yumvise cyane ahabereye vice gouverneur hari umugabo wanyiyambaje atazi ko tuziranye ariko abona ko tuvukana arambwira ngo afite imodoka yiwe yari muri douane yasoreye intambara zitaraba ariko intambara zashitse Bukavu atarayikuramo none yagiye kuja kuyireba baramubwira ngo atangira sore atariko nimba womfasha byibura bakangabanyiriza ibiciro sinsore cyane kuko nayisoreye n'ubundi ndamubwira ati ibyo sinabigusubiza ariko ubwo wabonye ngo ngufashe ndagufasha turajana nawe tubibwiye vice gouverneur nyakwigendera twari tuzi ko badukunguriza amafaranga ariko yaratubwiye ati nimba mwarasoze kuri leta yagiye titwaje kuremerera abaturage abaza amateka cyane barabyibuka hariho vice gouverneur ico gihe wakoraga interime warusa n'uhagarariye gouverneur wari wazindutse aravuga ngo ahaye abanyamurenge iminsi 6 yitwaga Rwabanje ngo babe bamanutse bavuye muri iriya misozi ngo iminsi 6 nishira bataravayo bazahatwika ariko nti yari yavuze iyo tugomba kuja kandi nti yari yatubwiye impamvu tugomba kuhava urumva gusa kwari ukutunaniza no kugira ngo batwice bavuga ngo baratuburiye twari kuja yego shalom bavandimwe abakunzi ba Ruta MTV kurikanye muri iki gicamunsi cy'uyu munsi twongeye kubasuhuza mwese kandi tubifuriza amahoro y'Imana akomeza ganze muri mwe. Uyu munsi rero nkuko mubibona dufite umutumirwa wacu ariko tutaramuha akanya turi mu mujyi wa Bukavu aha ni mu ntara ya Sud Kivu kuba tahazi aho twasuye uyu mutumirwa cyangwa se muheshimiye mugani w'abaswahili ndagira rero tuze kumwakira hanyuma tuze kubana muri kiganiro mwese. Amazina yanje uyoboye kiganiro ni Cubahiro Alex none ndi kumwe na James kuva kuri James Image. Murakaze neza mutumirwa wacu. Yego murakoze ku butumire bwanyu. Nizere ko mumeze neza. Turi amahoro rwose. Ndabizi turi mu kiriyo ucubwoko ikiriyo cy'igihugu cyane cyane abemera revolution iyobowe na Corneille Nangaa turi mu bihe bibi ndetse n'ubwoko bwose bw'abanyamurenga baherere ku isi. Ndagira ngo tubanze duheze pole cyane ubwoko bwose duhereye kuri wowe mutumirwa wacu komeze twihanganane. Tutaraje kure rero ndagira ngo tuguhe n'umwanya uhita wibwira abadukurikiye mu buryo burambuye duhite tutangira kiganiro cyacu. Yego murakoze nitwa Joseph Mushengero tuyani Bukavu ariko naje ndagira ngo mbahe mpore kuko muvuye kuyivuga ni twese kuko mubizi umuyobozi wari wungirije gouverneur w'intara ya Kivu y'Amajepfo vice gouverneur Juvenal Gasinzira Gishinge yitavye Imana muri ku munsi wa mbere mw'ijoro rya niyinga bucare na Kazimya nanone
birasa nkaho n'ikindi kiriyo twari turimo cyari kitarasozwa. Twabuze generale Makanika kuko mubizi hamwe n'abandi basore ingabo ziri ku rugamba muri twigwaneho muri AFC muri M23 ndetse no muri Kongo muri rusange n'abakongomani basa n'abasubiranyemo n'ibyago byagwiriye igihugu. Ni pole ku bakongomani bose. Yego. Honorable ngira ngo abantu benshi bashobora kuba bakuzi ariko byakunda hari n'abatakuzi. Hari ababonye amafoto atandukanye sinzi imba barigezwa député national cyangwa se nimba byararange mu kwiyamamaza nabyo wabikora ko twibwira mu buranga. Yego nariyamamaje inshuro zitatu ariko zirimo ibibazo bitandukanye. Muri 2011 nariyamamaje ku budepite ku rwego rw'igihugu bita députation nationale. Nanone 2018 ndongera ndiyamamaza 2023 aya matora aherutse naho ndongera ndiyamamaza ariko ntibyakunda bakuramwo kandidatire yanje. Tugeze Ifizi biravukana n'aka karengane kose duhura nako. Jewe nshobora kubara ko nahoze mbihatanira kuva ico gihe. Izo nshuro zibiri za mbere zibanje nshobora kuvuga ko natsinzwe nayo matora ariko inshuro ya nyuma sinzi uko nabivuga nimba naratsinzwe ntariyamamaza kubera izo ntambara ariko naho ayo mafoto mwabonye rwose nibyo twahataniraga umwanya w'ubudepite ku rwego rw'igihugu. Okay, watubwira ibyo wahatanira mu ncamake kuko turumva wagerageje inshuro nyinshi wenda n'ubundi ucise integuro cyakomeje. Yego rwose. Ni ihe ntego nyamukuru cyane ituma wiyamamaza ku zo nshuro zose? Ni ugukorera igihugu. Ni ugukorera igihugu. Urebye igihugu cyacu harimo byinshi bitagenda neza. Umuntu akumva ko aho guhora utekereza ngo ese bariya ko batabikora neza ukumva nawe ukeneye kuja kubikora aho bikorerwa kuko urabona mu nteko havugirwa menshi n'abashinga amateka nkuko bene wacu b'abarundi babivuga. Rero nkumva ngezaho nshobora no guhatanira izindi nzego ubuyobozi mu nteko nshinga amateko muri parlement cyangwa se no muri parlement havamwo aba ministre havamwo ubuyobozi mu nzego zindi. Kumva nkeneye gutanga umusanzu wanje mu buryo nyabwo ndasingirije ijwi ryanje ndi kure kagira ngo nishikire. Numva nkuko wabivuze n'ubu sindacika intege ndacabihatanira no. Okay, honorable tuzagenda wenda tubigarukaho ariko cyane cyane ubwoko ndetse n'igihugu kuko twari tubivuze turi mu kiriyo. Tumaze iminsi dupfusha abantu. Warona bikomoje uravuga uti niki cyambere cyangwa se nikitararangira ikiriyo twabuzemo intwari yacu Afande Makanika. Uyu munsi kandi twongeye kandi kubura vice guverneur Gasinzira Juvenal niki cyaba cihishe cyane nyuma y'izimfu niko bivuga ko cyane izimfu n'ibyago byagwiriye igihugu kandi ibyago bavuga biba mu gihugu biba ku bantu. Igihugu n'abantu ibyago biba kuri ba nyiri igihugu. Rero ziriya n'intwari zitangiye ubwoko. Abaguye ku rugamba baguye ku rugamba bashaka gucungura ubwoko. N'uyu muyobozi turiko tuvuga n'ubu tutarashingura uri hano nawe nanone niwe wari uyoboye kandi n'ubu aracayoboye kuko ibitekerezo byiwe bizagenderwaho. Tuzabikomeza ariko nta kindi cihishe inyuma y'urwo rupfu kitazwi. Nakarengane k'ubwoko bw'abanyamurenge mu buryo bw'umwihariko n'akarengane k'abakongomani muri rusange uburyo bw'ubuyobozi butari bwiza. Noneho abantu nikivyo nari mvuye kuvuga umuntu akavuga ngo aho kurangiza uko biri ko bigenda neza se cyangwe nabi ahubwo nuko naje muri ubwo butegetsi noneho naje nkareba nimba hari ibyo nahindura. Bariya n'abagabo bashatse kugira ico bahindura mu gihugu barabizira ariko nanone imbuto bateye yarameze kandi zera izindi mbuto nishe.
urakoze cyane wenda turaza kugaruka cyane ku bijanye n'izi ntambara ariko tutarabigeraho ndagira ngo marihemu cyangwa se nyakwigendera nk'uko tukunze kubivuga guverineri Gasinzira apfuye yari amaze amezi ngira ngo amezi abiri ari ku butegetsi. Wenda hari abantu benshi bashobora kuba batari bamuzi, wadusangiza nk'amateka ye make cyangwa se magufi uburyo wari umuzi n'ibikorwa bye mu ncamake? Juvenal Gasinzira muzi ataraba vice gouverneur, muzi ataraja no muri uyu mutwe yararimwo wa AFC utaranavuka ahubwo. Yego nubwo yabaye mu yandi maparti politique za RCD ngira ngo na AFDL kuko yari umugwana shaka, yigeze yabaye umuyobozi Kinshasa, yari conseiller igihe nyakubahwa Azarias Ruberwa yari vice président, igihe yari ministre wa décentralisation, yagiye aja mu mujanama ikinshasa. Muzi ko umuntu wagwaga neza, wasabanaga n'abantu amoko yose, niyo wajaga kumureba wasangaga ari kuri hotel ari kumwe n'abandi cyangwa ari kumwe n'inshuti yiwe cyane. Jewe muzi imbere namusanganaga n'inshuti ye batatandukanaga uwo mu bwoko bw'abashi. Icyanejeje nejo bundi abaye gouverneur yabaye vice gouverneur, nanone narabasanganye. Hari ikintu yakoze ciza, nari mvuze ngo mbere yuko aba vice gouverneur twari tuziranye, hari ibintu twigeze gukorana bya business bigenda neza, ahandi bigenda nabi. Muri urwo rugenzi rw'ibyishimo byo kunguka ibyo twashoye, no mu rugenzi ahari rw'ibyishimo bike twahombye ibyo twashoye, nabonye atazahinduka. Ni umuntu wakira ikibazo cyose afite ibyishimo akagisobanukirwa, ukavuga buke ukabona yumvise cyane. Ahabereye vice gouverneur hari umugabo wanyiyambaje atazi ko tuziranye ariko abona ko tuvukana, arambwira ngo afite imodoka yiwe yari muri douane yasoreye intambara zitaraba, ariko intambara zashitse Bukavu atarayikuramo. None yagiye kuja kuyireba, baramubwira ngo atangira sore, atariko nimba womfasha byibura bakangabanyiriza ibiciro sinsore cyane kuko nayisoreye n'ubundi. Ndamubwira ati ibyo sinabigusubiza, ariko ubwo wabonye ngo ngufashe ndagufasha. Turajana nawe tubibwiye vice gouverneur nyakwigendera, twari tuzi ko badupunguriza amafaranga, ariko yaratubwiye ati nimba mwarasoze kuri leta yagiye titwaje kuremerera abaturage, nibagende babaye iyo modoka yabo. Barayiduhaye tudatanze n'uruzayiri mugani w'abasaza. Uwo mugabo byamubereye bisha, naje byambereye, ariko njewe ntivyantangaje cyane kuko nari nzi ko Gasinzira ariko ateye, nari nzi ko ari umuntu w'imfura. Nyuma uwo mugabo yaje kunsaba nanone ngo tuje kumushimira, turasura turagenda nawe tuririranwa kumushimira, tugirana umwanya muremure w'ibiganiro byinshi. Naho ubundi muri biro yiwe aho yarabereye vice gouverneur ninjiyemwo incuruzi ndagira ngo zirenga 3, kandi byabaga ari ibiganiro byiza, nasohokaga merewe neza. N'ubu kuba tumubuze biratubabaje, ariko kandi kinejeje n'ubuhamya bwiwe bwiza ku bantu. Urakoze cyane. Wenda ntabwo ikiganiro cy'uyu munsi cibanda cyane ku rupfu rwa nyakwigendera cyangwa se intwari yacu yaryamye uko abagabo, ndagira ngo tuze kwinjira mu kiganiro cyatumye tugutumira uyu munsi. Ubwoko bw'abanyamurenge ndetse n'abatutsi muri rusange tugize igihe mu bibazo by'intambara cyane, kuva nubwo twahera hano hafi ku ntambara za AFDL, ku ntambara za izo bitirira Colonel Mutebutsi, intambara za RCD, yego intambara M23 ya mbere, M23 y'ubu nyine tugezemo. Izo ni intambara twagiye twisangamo buri gihe kandi zigenda zisa n'izicira abantu cyane. Niki wazivuga ko kawo nk'umuanalyste cyangwa se umukinyamurenge yaje umusesenguzi nk'umusesenguzi w'ibibazo bya politike bavuga ko izi intambara zose nimbi,
kuko zituma abantu basenyegwa, abantu banyagwa n'abantu bapfa. Igihugu cyacu cyaciye mu ntambara nyinshi, ndetse usubiye inyuma hari urugamba rwo guharanira ubuhuru cyangwa ubwigenge bita za independence zavuzwemo cyane Lumumba uzwi nk'intwari y'igihugu ndetse nk'intwari ya Afurika, kimwe na ba Kwame Nkrumah na ba Emery Patrice Lumumba, kimwe na ba Rwagasore w'i Burundi n'izindi ntwari zose za Afurika. Izo ntambara zaratambutse, habayeho intambara za Mobutu na Murere, iwacu bita Murere, zirasa nkaho zari Murere n'abanyamurenge, kuko Pierre Murere yari ministre igihe Lumumba yari premier ministre. Noneho Lumumba apfuye, Pierre Murere yashaka kugira icyama ciwe no kugumuka cyane, intambara ziwe Mobutu yamurishije imbaraga, ariko mu guhunga Mobutu amuhungira mu gihugu cyane azi iwacu, kandi ubwoko bw'ababembe n'abapfurero bari iwacu Murenge, bari ubwoko bw'abapfurero barimo bamarandura bw'ababembe bari baramwiteye. Noneho batangira kujya inka zacu. Intambara isa nkaho ivuye aho yari yatangiriye cyangwa ivuye se mu ntumbero yayo, bisa nkaho bigiye kunyaga gusa inka z'abanyamurenge. Nanone muri kwa kunyaga havamwo no kwica, birakomera bibubwicanyi bw'abanyamurenge. Niho muza mwumva byenda abasaza bavuga ko abantu bashiriye kuri Kirumba, abandi bashiriye ku Gatongo, n'abandi barapfa inganje benshi. Izo ntambara zaragiye zirashira, Murere yarashize, arahunga, yaje no gufatwa, arafungwa, yaje no gupfa. Haza intambara za Kabila zikurikiranye, ni nazo zimwe n'izo Murere. Noneho izo Kabila, Laurent Desire Kabila, nazo zirashira. Kabila mu butamurusha imbaraga aramwirukana, arahunga, aragenda aja muri Tanzania, hashira imyaka hafi 30. Kabila aza kugaruka. Noneho agaruka asanga habaye impinduka zituma abanyamurenge noneho bafatikanya nabo. Mu gihe yahunze yaramereye abanyamurenge nabi, yarisha abanyamurenge, yarabanyaza, ari wari uyoboye uriya mutwe wa Mayimayi ico gihe. Noneho Kabila aza kugaruka 1996, hari mu kwezi kw'icenda n'ukwezi kw'icumi. Kabila aza guhura n'abanyamurenge gute? Dusubiye inyuma muri 1994, u Rwanda rufatwa, ingabo zose za Habyarimana hamwe n'interahamwe zaje muri Kongo, ziza hano i Bukavu, zicumbika hano i Bukavu n'abandi kuri Goma hafi n'imipaka. Ubundi mu mategeko mpuzamahanga, iyo impunzi zahunze zirimo abasirikare bitwaje ibigwanisho, ntabwo bemerewe kwambuka bafite za ntwaro mu gihugu cy'ubuhungiro. Ubundi kandi ntabwo bagomba gushira ikazabo, amakambi yabo ahegereye ca gihugu bahunze. Ariko ivyo byose ayo mategeko mpuzamahanga Kongo yarayirengagije. U Rwanda abahunze ku ngoma ya Habyarimana bahunganye intwaro zabo, Kongo Zaire ico gihe irabakira n'intwaro zabo, kandi ntiyabajana kure n'imipaka yaho byibura ku birometero 150 kuko amategeko bivuga, ibashira ku mipaka. Nanone bakomeza gutera u Rwanda. Uko batera u Rwanda kuko baje bakoze genocide y'abatutsi, noneho bakatwitiranya n'abatutsi nanone bo muri Kongo, babona abatutsi b'abanyamurenge ati naba ngaba ni babandi. Ndetse haza gutegurwa intambara yo kuvuga ngo bazica abanyamurenge bose iriya. Abaza amateka cyane barabyibuka, hariho vice gouverneur ico gihe wakoraga interime, wari usa n'uhagarariye gouverneur wari wazindutse, aravuga ngo ahaye abanyamurenge iminsi 6 yitwaga Rwabanje, ngo babe bamanutse bavuye muri iriya misozi, ngo iminsi 6 nishira bataravayo bazahatwika. Ariko ntiyari yavuze iyo tugomba kuja, kandi ntiyari yatubwiye impamvu tugomba kuhava. Urumva gusa kwari ukutunaniza no kugira ngo batwice, bavuga ngo baratuburiye, twari kuja ese. Habe n'abavuye Buvira baza mu Kamanyura, bamwe bageze ku Rusizi bariko babica n'abanyarwanda bariko barangiza.
aho ngaho abantu barapfa, abantu baza bavuga bakavuga ngo bapfiriye nko gushira, ariko nta rwamaze abatabazi. Ico gihe Kabila nibwo yaje arema umutwe wa AFDL, uzaru ari umutwe w'ubutabazi utabara abakongomani cyane ubwoko bw'abanyamurenge. Ico gihe bwari ko bwicwa, baraturengera, intambara zirashira. Bageze Kinshasa nanone barasubiye bagize iminsi umwaka washize, Kabila hinduka abanyamurenge, arabica bamwe batawe mu nzuzi. Kinshasa bafatiwe mu mihanda, batwikwa mu mapine, ivyo birazwi. Byari bishingiye ko kwicana cyatumye abahinduka kandi bafatikanyije urwanda. Yari yavuze kuko asezereye abanyarwanda, urazi ko abanyarwanda aribo bamufashije kugera ku butegetsi. Ico gihe ndetse na James Kabarebe ba chef d'état major, ayo na amateka y'igihugu cacu atokwibagirana. Noneho arababwira ati mwaradufashije, mugomba gusubirayo. Ariko uko musubirayo aho habaye kumvikana guke, abanyarwanda basubiyeyo, ariko abakongomani bandi bo mu bwoko bw'abatutsi cyangwa ubwoko buvuga ikinyarwanda barasigara. Ariko muri kujya gusigara haza kuvuka umutwe wa RCD. Ico gihe abantu bari Kinshasa baratangira kwicwa, n'abari za Kisangani n'ahandi baricwa. Intambara zibaye za RCD kandi na Kabila. Ujya Kabila bafashije gufata ubutegetsi, arabahindutse, abo bakoroganye nabo baragarutse baremye undi mutwe uba RCD, bararwanya, bagira imbaraga nishi ino mu burasirazuba bwa Kongo. Bafata Goma, bafata Bukavu, baragenda Kisangani, Ikindu n'igice kimwe cya Kasai. Bari bafite igice kinini cyane, ndetse na Kalemi. Na Bemba nawe niko yaturutse za Equateur, ndetse na Mbusa Nyamwisi nawe yari yagiye za Grand Nord, nawe afite indi RCD KML. Imitwe ari myinshi, n'aba Mayimayi nabo utazi uruhande barimo, nabo bafite ikindi gice, ariko cyane cegamiye nko kuri Kabila. Ese izo ko nguce mu jambo RCD ko bakunze kwiyitirira Honorable Nyarugabo na wahoze ari president Rubegwa Azarias, nibo bari bayoboye cyangwa RCD ifite ubundi buyobozi n'abana? Bari muri RCD ariko ntabwo bari bayoboye RCD. RCD itangira batangijanyije n'uwitwa Wamba Diawamba, habayeho n'abandi ngo nibayirunga, habayeho n'abandi ngo nibawondekane. Rubegwa yaje nyuma, cyakora Nyarugabo yari vice president w'icama ubwo kigitangira, na Dr Bizima Karaha nawe yari ministre kuri Kabila d'abord, kandi yari no muri uwo mutwe. Ariko ntabwo ari Rubegwa na Nyarugabo bari bayoboye, cyakora bari mu bayoboye. Kuyitwitirira cyane, kuyitirira Rubegwa na Nyarugabo ni ukugira ngo ahari ubwoko bwabo buzire ibyo bita ko RCD yakoze. Ariko aho naho nubwo twovuga ngo nibyo baba bashaka kugira ubwoko bwabo nabi, urebye n'intambara za AFDL zagize Kabila president, zimugira n'intwari. Ubu Kabila n'intwari y'igihugu. Ku minsi 17 ngira ngo y'ukwezi kwa mbere, ngira ngo ni iminsi ikurikirana iwe na Rumumba. Iyo bavuga ngo Rumumba ni intwari, umwe ni ku minsi 17, undi ni ku minsi 16. Icyagize Kabila intwari nizo ntambara bari kumwe na Banyarugabo na Barubegwa na Bakara za AFDL. Icyagize Nyarugabo na Karaha na Rubegwa n'abanyamurenge ngo mwazanye intambara bikitwa icaha. Izo ntambara zari ziyobowe na Kabila n'abandi. Ni gute mwakora ikintu umurimo umwe akawitirirwa kuba intwari, uwundi bikamubera icaha? Icaha agomba kuzaza ahora yisobanura ngo yateye intambara mu gihugu.
ibyo byose ni kakarengane twavuze. Noneho twari tuvuze ati izo ntambara zishize zarangiye habayeho ibiganiro birya muze mwumva ngo M+4 byagize Perezida Kabila Joseph Issa yaramaze gupfa nanone barwego baba vice president. Izo nazo zararangiye haza kuza za CNDP nazo zifite ukundi zivutse, ariko icyo nshaka kuvuga cyane cy'umwihariko ku banyamurenge, izo ntambara zose nubwo impamvu nazira zindi twatangiriyeho za bamubutu na bamurere bamubutu na bakabira na bamubutu RCD na kabira byo zose impamvu zazo ziratandukanye, ariko ku munyamurenge ingaruka ni zimwe. Ububabare bw'izo ntambara ni bumwe. Abanyamurenge barapfuye, abanyamurenge baranyazwe, abanyamurenge barasenyewe, abanyamurenge bakiriye hamana. Ariko umunyamurenge apfa ariko ashakishwa. N'uwabyita genocide ntagawe biba byumvikana kandi birasobanutse. Wenda akabazo gatoya mpuza tumvise buryo tubwiye ngo Mzee Kabila Laurent Désiré yafatanyije na bagenzi be mu ntambara ya FDL bafata Kinshasa, buce arongera bahinduka. Uyu muhungu we Joseph Kabila nawe intambara turimo bunyine iri actuel inde twatugwana tugeze igeze mukamanyura no mu rugezi yatangiye ku bwa Kabila ni matibesha ari wari uyobo aza gusingiriza gisege turi hanyuma bunyine Kabila ahantu hari nkaho n'ubundi nawe ari muri iyi revolution. Ibyo bintu urumva bihuye ibyo isi yakoze n'ibyo nawe ari gukora icyo kintu urakivuga ibo barwana intambara politike kandi intambara ya politike hari abita politike hari abayigereranya n'umukino kandi umukino uba ufite abakinyi. Noneho reka dufate nk'abakinyi b'umupira. Uyu munsi ushobora kuba ubarizwa muri iyi ekipe, ariko ejo nubwo nje nawe twaba turi abakinyi bakinira ekipe imwe, si igitangaza kubutaha twohura nje nawe dukinira ekipe zibiri zihanganye kandi izo ni ibisanzwe. Nubwo twoba turi amaje twaronse ibererimo ibyo birumvikana. Niko bene wacu bakina politiki kandi niko politiki igomba gukina, niyo nubundi niko bigomba kumera. Igitangaza ya nubundi gituma tuvuga ngo by'umwihariko abanyamurenge ntibatwemerera ko dukina politike cyangwa intambara kwituba hejuru nk'intambara y'abanyapolitike. Bigera ku banyamurenge ikaba intambara y'ubwoko, umuntu akazira ukwasa. Wa mugani nyine ni gute Kabila niwe watangije intambara, ariko na mbere twavuze Kabila CNPR. Intambara yarwanye na Mubutu niwe wakijije abanyamurenge icumu rya Kabila. Ariko intambara Kabila yagarukanye yo gukuraho Mubutu. Kabila nanone yitijije abanyamurenge kuko barenganyijwe n'ubutegetsi bwa Mubutu bakuraho Mubutu. Ariko ico gihe umunyamurenge we yaziraga ko ari umunyamurenge. Kugeza n'ubu nyine umunyamurenge karazira ko ari umunyamurenge. Ndaguca mu jambo nora. Hari abenshi bavuga ko izi ntambara zose izo wahereye kugeza iziriho ubu nyine ari iz'abanyapolitike bakina bitwaje izina ry'abanyamurenge. Abanyamurenge bakagenda nk'abantu bagendeye mu kigari bakaba victime y'intambara ariko batayifitemo inyungu. Ico kintu batuvuga abanyapolitike kuko intambara zose uraza gusanga zose ziri mu izina umunyamurenge. Yego, ariko nze gusanga inyungu yabaye muri izo ntambara atari mu munyamurenge, kuko tumaze kugereranya politike nk'umukino k'iyindi mikino yose. Nyemerera nanone kandi nkubwire ko abanyapolitike hamwe bayikina nk'abacuruzi, kandi umucuruzi azana marchandise ishobora kunguka vuba, kugenda gukundwa kuri tere cyangwa ku isoko. Noneho abanyapolitike kugira ngo ibitekerezo byabo byihute cyane bahera ku rugingo rubabaye mu gihugu rwarenganye, bakavuga ngo twebwe igitumye tuje guhindura
amatwara nukugira ngo bari abantu barenganye cyane twebwe tubarenganura buri gihe baza basanga abanyamurenge barenganye cyane nubu n'abanyamurenge barenganye sukundi kwitwaza abanyamurenge sukundi kuvuga ngo abanyamurenge nabo nibo gusa bagira ibyaha ntabyaha bafite ariko baza bagasanga abanyamurenge ko barapfa bazira ko barema kandi babivuga n'amahanga yaza kubireba kubigenzura kubiverifiye agasanga niko kuri kizo ntambara twagiye tuvuga zose hani Bukavu twahunze intambara za Mutebutsi ureke nkubwira ikintu kimwe abantu bazashaka kwirengagiza ahari nukutakimenya cyangwa ntikivugwa cyane Mutebutsi ico gihe RCD yagiye kuja muri guverinoma ihuriweho n'imitwe yose yagwanaga ico gihe ca Kabila bivuye Sun City hariho abantu bari muri runo kino gice cyo muri Est banze kuja Kinshasa batinya ngo Kabila Joseph ngo ashobora kuzabafunga kuko bamwe bavugaga kuko bari bakekwaga urupfu rwa Kabila Isemuze barimo guverineri wari hano witwaga Ciribanya ico gihe barimo nundi musirikare witwaga Major Kasongo ndetse ico gihe bavugaga kuko Ciribanya ngo mu rutonde rw'abaregwa abishe Kabila ngo yari kuri nimero 19 ari ukuri yo barabirimwe atabirimwe izo zaravuzwe noneho guverineri wari uhari ico gihe aravuga ati nje sinje Kinshasa ba Mutebutsi baje Kinshasa babyitaga kuja kurahira ico gihe yari yatorewe kuba uwungirije komandarejo wa hano komandarejo yitwaga Nabiola nawe iwe yaravuye i Kinshasa iwe yarasanzwe Kinshasa ariko Mutebutsi yarasanzwe mu ngabo za RCD noneho Nabiola ageze hano baramubwira ati zari zose n'ubwo uje uvuye Kinshasa kandi nabaruwego bakaba bagiye Kinshasa ngo intambara yashize ariko hari indi ntambara iri kwitutumba hano i Bukavu na Goma kandi iyo ntambara bari inyuma yayo harakekwamwo ba Colonel Kasongo haravugwamwo ba Laurent Nkunda haravugwamwo ba guverineri uyu uri hano uje gusanga mukorana Ciribanya Nabiola aravuga ati ivyo bintu sinabijamwo nje nyine Mutebutsi ataraza ni ushoboye kano karere niwe wayoboye zino ngabo jewe naje kuziyobora ariko sinari nsanganywe nazo kandi yarafite ukuri ko kubivuga Mutebutsi yarayashitse hano baramubwira ati uraje ari kuyimuhana uraye uri buterwe Mutebutsi cyo yakoze yashatse abo bantu bose bariko bashaka gutera abasanga aha turi abahita Inguba ino aveni yiri kwicamwa amamodoka aha kwikaburimbo bayita aha turi ni de la montagne hano hepfo bayita aveni president Mobutu cyangwa Emery Patrice Lumumba bagiye babihinduranya indi aveni iri hepfo niyo bita aveni du Lac iri ku mazi nyine muri iyo aveni du Lac niho Mutebutsi yagiye asanga hariho intwaro mu nzu y'umupadiri abantu babaye Bukavu ico gihe barabizi baravyibuka abanyamakuru nkamwe baraje barafotora izo mbunde bavuga ko ari za Ciribanya nabo bakasongo azibika kwa padiri azibika ku mupadiri mwene wabo Mutebutsi arazifata Mutebutsi afunga guverineri Mutebutsi afunga uwo Kasongo n'abandi ico gihe Mutebutsi yakoze ikintu catumye Bukavu bwose bwishima n'ubutegetsi bw'Kinshasa bari bahujije bemera kuko koko RCD yabayobotse ngira ngo yari kongererwa ngira ngo niranga ariko byavuzwe bukeya kwanga guheza Mutebutsi sifa mu minsi kurikirana ujya Kasongo wafunzwe uyu Nabiola aramufata mwohereza Kinshasa Mutebutsi atabizi biviramwo gukorogana kwa Mutebutsi na Nabiola Mutebutsi amubwira ati nje wafunze umuntu kandi je nawe turakorana none umwohereje Kinshasa jewe ntabizi muri kujya gusubizanya nabi bararwana basada babo bararasana niyo ntambara uzawumva ngo ni ya Mutebutsi noneho abari byo bivugwa cyane Mutebutsi avugwa nabi nk'umuntu warashe chef wiwe kandi mu mategeko nubundi tubishize mu gaciro nti yari yagize neza ari kwigitangaza ni gute Mutebutsi wazimije umuriro warugiye kwaka ayo mateka atazavugwa
ariko umunsi Mutebutsi yagize ikosa nidushaka twemezanye ko yagize iryo kosa ryo kurasa shefu wiwe ntiri bikosa ubundi byari kubikosa ryo muri gisirikare natwe tunabimenye aba ofisiye batura bafungwa si ngombwa ko tumenye impamvu kandi nubwo twozimenya nta ngaruka zakagombye kutugiraho ariko habaye intambara umunyamurenge wese ahari ibagira ikadutu abanyeshuri benshi barapfuye turahunga twese ibukavu ntihaba n'umuntu n'umwe ico gihe ku maradiyo bakaza bavuga ngo Bukavu propre bivuze ngo Bukavu busukuye tiburimo mututsi Bukavu burasukuye nta mututsi uhari irindi jambo nanone risa n'ivyo bitangaje Mutebutsi kuva Bukavu yaciye muri plaine abamukuye muri plaine bivuga ko Mutebutsi yatsinzwe abamutsinze ni ingabo za Masunzu n'amakanika ico gihe makanika bari bakiri kumwe n'Amasunzu bari mu shamba no bakoranaga na Kabila ibo ico gihe Kabila Masunzu yaramaze kuva zari ingabo z'igihugu ivyishambaga urumva na RCD yaravuye mu ishamba naba Masunzu bari baravuye mu ishamba ariko nubwo bari mu ishamba bakoranaga na Kabila ico gihe bazari ingabo z'igihugu Masunzu yavuye mu ishamba yazanye n'amakanika cyangwa yazanye n'amakanika bari kumwe n'amakanika kandi nizishake zibe inyeshamba ico nshaka kumvikanisha aho ngaho nukuntu Mutebutsi bamutwitirira kutwisha ngo ubwo yakoze ikosa ariko Masunzu wakuyeho Mutebutsi wakuyeho za ntambara watsinze urugamba Masunzu ari mwene wacu makanika ari bene wacu abanyamoko bakaduhitira andi moko akaduhitiramwo kuvukana na Masunzu na Mutebutsi uri kuhigwa taduhitiremwo kuvukana na Masunzu na makanika bafite intsinzi mu gihugu kandi ari bo benshi ni nkabijya twavuze bya Kabila wajanye na Karaha Kabila b'intwari kuzo yakoze ariko Karaha n'ubu bakaba bavuga ngo wakoze ibi ivyo yakoze nivyo Kabila yakoze ico kintu harimo kuzira umuntu ubwoko bw'uko busa ariko yaba hariho impamvu yo kuvuga ngo niyo mpamvu y'intambara ntaco twakazize kuko abanyamurenge n'abaturage urababona barimwe abana batoya barimwe abakecuru barimwe abasivile barimwe abize barimwe abatarize barimwe abatagira politiki abo baraziriki itubazo tubivuga ngo twihutishe ikiganiro niturangiza tuve kuri iyo ntambara ya Colonel Mutebutsi intambara mu ncamake intambara ya Colonel Mutebutsi yari igamije ku banyamurenge n'izihe nyungu yari ifite ku banyamurenge nubwo bavuga ngo ni intambara ya Mutebutsi Mutebutsi yaratewe zukuri twe twari hani Bukavu iconzi wobaza n'abandi amasasu yatangiye kuvuga mu mugoroba Mutebutsi ngo yari hanze ntiyarazi ibyo ari byo nabarasha abasirikare babita ngo naba Mutebutsi kandi nyine baraba Mutebutsi adonka abanyamurenge babitaga aba Mutebutsi ndetse hariho n'abandi basirikare hano bari mu Kibali bagerageje guhamagara ico gihe hariho uwundi generale wakomboye ujya na Byola twavuze ico gihe yitwaga Mbuzamabe abandi ba colonel bari hano bari mu Kibali bavuye za Walungu bavuye za Kasayi bari hano bahamagaye generale Mbuzamabe baravuga ati hano ko habaye amasasu niki yabona telefone y'umunyamurenge akamutuka mwita umunyarwanda avuga ko agiye kubarasa bose ni urugamba bari bapanze go kurasa bigwanyeho abari Nyawera bakirwanaho abari muri Kansa bakiganwa kwabo abari Ingoba baje guhura tumaze gupfusha abantu benshi cyane ndani izindi ntambara twapfushije abantu benshi hano ibukavu kizo nuko tutari tuziteguye nuko tutari tuzizi si ntambara za Mutebutsi yabivuzwamo gutyo yaratewe niwe wari uyoboye ico gihe ariko zari intambara nanone zo kwica abanyamurenge kuko iyo zija kubiza Mutebutsi gusa ziba zarahekeye Bukavu zashaka nimba ari n'abanyamurenge bafa bashaka bakagubukavu ariko uwo munsi byabereye rimwe abantu barisha bunda bakicwa abantu bari imwenga bakicwa abantu bari kindu bakicwa ahantu hose bari inama yabaye Giheke
cyangwa Mutebutsi aho hose yaraharebaga, cyangwa nimba yaraharebaga Mutebutsi n'umunyamurenge kuruta Masunzu, yari umunyamurenge kuruta Makanika, kuko ibatatugiraga bene wabona Masunzu uri kubagwanirira cyangwa urwanirira igihugu. Ni intambara z'ubwoko, nta ntambara za Mutebutsi zari zihari. Bashakaga abanyamurenge, ni ugushaka kugira uko babyita bakabishakira impamvu, ariko nakahozeho, nagasanzwe, nakariho nanone. Ikindi kibazo wenda nari nkuze caka kugira ngo tusoze ico, abanyamurenge dufite cyangwa se bafite abanyapolitike cyo kimwe n'andi moko yose. Andi moko urebye urugero rufashe nka Colonel Nanga akomokera muri Kasai cyangwa muri Katanga otuwebe izi za Kisangani. Okay, afite akomoka mu bwoko bwiwe. Harimo bano ba Kabila, barimo ba Katumbi. Kubera ikibo iyo bakoze opposition, iba opposition iri ku giti cya Gatosi yabo cya Gatosi ariko umunyamurenge imwe yakora opposition ikaba y'ubwoko general no kubera si ukubera impamvu y'umunyamurenge yakoze opposition, ikaba ni impamvu ahubwo y'umunyamurenge utura yangwa utura higwa. Noneho impamvu yose ije uko ingana yose yayindi bavuze ngo ingana ururo, bikaba ngombwa bavuga ngo mwebwe muri bene wabo nuriye, ibyo tukabizira. Mbese abanyamurenge bakaba victime, abanyamurenge bakaba ni biba bisanzweho. Ese igihe ca Murere ni umunyamurenge yapfuye, ninde munyamurenge wari muri politike? Nta batuzizaga nde ba député ico gihe Gisaro yaratara abadepite igihe ca Murere. Kandi nubwo n'igihe cyose Gisaro yabaye depite, nta kintu Gisaro yakoze kibi tiyagiye mu budepite kubera intambara. Yaratowe n'abaturage bose, ndetse ico gihe ico bita circonscription electorale yari kiri vaste, bigeze kuba hamwe Ibifizi na Uvira bose bakorera hamwe. Gisaro yari umudepite w'abantu bose, ariko nta mateka ya Gisaro yigeze azana intambara. Izi ntambara za izi turimo uyu munsi, ese bovuga ngo zihereye kuyihe rebellion? Abadepite Kabila wabivuze neza ko ari we wabitangije. Intambara yatangiye, iyi ntambara iri kwigwanwa none twakijijwe na twirwaneho, yabaye Rubego akorana na Kabila. Rubego avaho na Kabila avaho, Gisekedi ajaho. Gisekedi yakoranye na Rubego, nako Kabila yavuyeho, Rubego arasigara akorana na Gisekedi. Rubego avuyeho, Gisaro arinjira. Kugeza n'ubu nyine Gisaro arahari. Kugeza n'ubu nyine dufite abajenero bari mu ngabo. Hariho na mugenzi we uyu ni umudepite, hariho n'abajenero. Ahubwo nta generale n'umwe usibye Makanika, nawe yabaye generale ari mu ishamba, ni ranka yahawe n'icama. Ariko abajenero dufite, jewe ndahamya kuko muri Kongo tutabaye abambere mu bantu bafite abajenerale benshi, twoba ba kabiri cyangwa ba gatatu muri Kongo hose. Mu moko ubwoko n'ubundi naho dusubiye hano iwacu muri Sud Kivu, ndabivuga ndashidikanya ko ari twe bambere dufite ba generale benshi. Ariko icyo si cyo kivuga ngo ni ukurengera ubwoko. D'ailleurs ugiye kureba mu mateka y'ibihugu byinshi zagiye bikorerwa genocide, tuzagiye na kurabe naho i Rwanda, hari abantu benshi bagira ubuhamya bwiza akavuga ngo yahisha abatutsi, ariko agahisha abatutsi biwabo akaja kwica abatutsi bo mu yindi komine. Twebwe bashobora kuguheza umwanya wo kuba general, ariko bakakucira iwanyu, nawe babasa n'abakwibikiye. Ese iwacu harangiye tuvuge ko ariko ntibizanaba. Ese baharangije urumva ba general baba basigaye kuki, cyangwa ba ministre baba basigaye kuki? Tagiye tutagize abantu mu nzego. Ico ko ndashaka kukivugira kuko hari abitwaza ngo na abanyapolitike bacu bitwaye nabi. No muri izi ntambara
nta munyapolitike wacu yitwaye nabi kuko iyo yitwara nabi taba kiri muri guverinoma kubwiye ko Rubego yari muri guverinoma bitwaye ko guverinoma ishaka Rubego yari ministre Nyarugabo ari senateri ari depite arasura yongera abadepite ntabwo yavuye Kinshasa iwacu hasenyegwa Nyarugabo yararuhaga kitakaje muri ensemble akabivuga iwacu hatwikwa iwacu abantu bapfa abantu bashira abasirikare bari ko bagenda bagakurwa mu nzira hamwe n'abandi bakicwa nankete ntikoko kugeza uyu munsi ba generale barahari b'abanyamurenge ba ministre arari umunyamurenge depite w'umunyamurenge arari abaturage bari Kinshasa ariko iwacu warashize iyo tutagira imana yacu natwigwaneho yahagaze ku babyeyi AFC kabishitse tuba tugeze kure honorable reka twihute wenda kugira ngo dukoreshe umwanya neza tugere muri iyi ntambaro yikomojeho yatwirwaneho iri muri Rwanda kugeza ubu nyine intambara nk'uko twabivuze yatangijwe ku bwa Kabila Joseph Kabila ubu iri ku ngoma ya Gisegeti twirwana itangira Rwanda iwacu vuba ejo mu mwaka wa 2017 yari yigenga niko nabyita yari twirwaneho yonyine habe ejo bundi afande makanika maze kuryamira uko abagabo batangaza generale afande Sematama ahita atangaza ko twirwaneho yihuje n'icama ca AFC ese niki cyane cyari kibyisha abantu bakavuga ati se kwereki afande makanika atari yarabitangaje ariko afande Sematama uri hunyine akasigara atangaza icyo ndatekereza ko abantu uhita ubihuza ni nihe nyungu cyane irimo hagati mu kwihuza kwa twirwaneho n'icama ca AFC inyungu ibirimo ni uburyo bw'intambara ni strategie z'intambara ni uburyo bwo kurwana intambara abakuru baza baca umugani ngo umuti ngukora ukoranye ni ukuvuga ko iyo uzanye uyu muti n'uyu uba wongereye doze intambara yagumye kuba nini intambara yatwigwaneho ni izina ryavutse mu buryo bwo kwigwanaho si umutwe w'intambara si cyama politike niko twigwanaho yavutse kuko yatakiraga leta yari hari atireka ibura ikinga umusayati noneho mureke twigwaneho birwanyeho bageraho bahura n'amakanika arabatabara arabarundarunda arabashira hamwe arabaforma batangira kwirwanaho nyine gisirikare ababateraga harimo imitwe ya mayimayi irimo biroze bishambuke y'abafurero nabishake bishambuke y'abanyindo n'abamayimayi ya kutumba n'abamayimayi mutetezi n'abamayimayi imitwe y'abamayimayi irarenga 10 hakabamwe interahamwe hakabamwo n'abandi b'abarundi zose n'abandi tutazi bakabamwe abo bose bagwana natwirwaneho intambara igeze kuri uyu munsi twirwaneho ica undi muvuno isanga kuguma kurwana ari bonyine ari ukuvunika bagomba kureba abandi bafatikanye uyu munsi nimba yarafatikanyije na AFC cyangwa na M23 ninkaza ntambara twavuze za mbere za Kabila nawe yifatikanyije n'u Rwanda ico gihe yifatikanya n'Ubuganda yifatikanya n'u Burundi bakuraho mu buto nanone RCDG Kabila nawe kugira ngo atsinde RCD no iwe ntatsinzwe kuko mu buto yatsinzwe yifashishije abo muri Angola yifashisha abazimbabwe yifashisha n'ibindi bihugu bituranye izo zose ni uburyo bwabo ico si kibazo nta utabyumva uyu munsi afande makanika Sematama avuze ngo nifatikanyije n'abariye ni kuko na makanika kuri uyu munsi yo kwifatikanyije nabo ni kuko naba bifatikanyije ubunyine ejo muzasubira kumva nabo ngo bifatikanyije n'abandi habe na AFDL ya Kabila kugira ngo izari AFDL Kabila yari afite icama ciwe Deogracias Bugera yari afite icama ciwe undi ngo ni Masasu Nindaga yari afite icama ciwe undi witwa Kisasu Ngandu nawe yari afite icama ciwe byari ivyamabine izo byamabine zose barabihuza babigira icama kimwe kiba AFDL uyu munsi AFC
twirwaneho M23 si igitangaza ejo bavuze ngo zose bibaye ikindi kintu kimwe kitari AFC kitari M23 kitari twirwaneho zenda citwa ikirindi zina si igitanga simvuze ko bizaba ariko bibaye si ikibazo two kwibazaho kuko ngo twibaze ngo se kubera iki ngo uyu munsi ngo se Matama yihujije n'abariye si igitangaza yakoze honorable tukiraho aho warugeze neza kugeza ubu mu by'ukuri turugeze ku mwanya w'umusozo w'ibiganiro wenda mugenzi wanjye arakomeza kubaza ariko turi kugenda dusatira kugeza ubu uri kubona iyi ntambara ya revolution cyangwa se yo kugenda abantu b'impinduramatwara abantu bagenda birwanaho kugeza ubu kukigereranya igeze nko kuri uri kubona igeze iri kuganisha hehe mu mboni zawe nk'umusesenguzi uri kubona icyerekeza ari kihe mu by'ukuri ibyo ari byo byose aho igeze kuri bo harashimishije kuri bande kuri AFC kuri ba nyiri intambara bayoboye harashimishije kuruta uko batangiye habe natwe abaturage abakongomani muri rusange igitangira babitaga abaterabwoba babitaga n'abanyarwanda ariko uyu munsi siko biri uyu munsi twicaye ahangaha ibiganiro biri Doha Qatar abantu hano twari dufite ubwoba bwinshi bw'intambara ariko ubukavu bwafashwe nta rusasu ruvuze usibye amasasu yagiye avuga nyuma y'aba bandi nabo bashaka kwiba ariko M23 nta rusasu yarashe ubukavu ibyo ni ukuvuga kuko itangiye kumvikana mu bakongomani muri rusange irumvikana n'ahandi FC na M23 natwigwana itaragera izahagera bitameze nkuko byari bimeze bagitangira ubu ngubu birumvikana kuko ari abakongomani bariko barwana ku bakongomani bamwe bari mu butegetsi bwa Kinshasa abandi batemeye ubutegetsi bwa Kinshasa bari mu ruhande rwa Nanga na twigwaneho na M23 ubu ngubu ibyo ari byo byose birashaka kwegerana biganisha ku musozo wayo mu buryo bw'imishikirano kandi mu buryo bw'intsinzi y'abakongomani uko biri kose nubwo bizaca mu mishikirano nubwo bizaca ku ntambara ntituzuzagusha ubundi imbaraga ariko intsinzi izaba iy'abaturage b'abakongomani kuko intambara izaba ihagaze ukomoje ku biganiro biri Doha umuntu yakwibaza ndetse ninde nande bari kuganira i Doha ni AFC n'ubutegetsi bwa Kinshasa kandi uvuze ngo AFC ni kuvuga ngo AFC ifite inkingi zayo zitatu cyangwa zibiri kuko batubwiye harimo M23 natwigwaneho ni AFC bafite ukuntu babisobanura ndashaka kubisobanura bazabyivugira bonyine ariko iyo bakubwira barakubwira ati twebwe mutubona AFC igizwe natwe kuko twigwaneho yabaye hitaratangaza kuri kumwe na AFC n'ubundi AFC mu minsi iri imbere ahari hazagenda hatangazwa n'ibindi nibashikika Lemi bavuga ati natwe tubaye abandi nibashikika Isangana ati natwe mwari muzi n'ibindi kimwe nuko bijyana babwiye n'ubusesenguzi n'ukuraguza umutwe n'ugutekereza kimwe nuko bovuga ati ivyo byose se tuzoza dora tuvuga ngo AFC M23 twigwaneho igihe kimwe nanje byageza bingora kumva CNDD-FDD Burundi naza kumva ko ari nk'ibintu byabanje gutangira ari bibiri biza kuba kimwe naba nabo bashobora kuvuga ngo dukomeze tube AFC M23 twigwaneho cyangwa bageririye imbere bakavuga ati ivyo byose bivyaye ikindi kintu ntazi uko cyo kwitwa ariko kikitwa gutyo ariko nanone banyiracu ari abangaba ari batwigwaneho ari ba M23 ari bananga ari impindura amatwara zo muri Est impinduka ni nishi umututsi hano ntakiri gitangaza aragenda kimwe n'abandi ikintu abantu bagomba gusobanukirwa n'akarengane k'umututsi ntikakagombye kubaho uti kubera iki Kongo ifite ibihugu 9 biyikikije
kandi mu izo bihugu byose 9 niko bifite amoko muri gihugu kimwe no muri Kongo. Tuvuge Kongo n'u Rwanda, hariho abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda muri Kongo no mu Rwanda. Kongo n'u Burundi hariho abantu bavuga igihugu ururimi rumwe, Kongo n'u Burundi. Kongo na Zambia hariho abantu bavuga igihugu ururimi rumwe, bari muri Zambia bari ni Lubumbashi. Kongo na Kongo Brazza umuvuko ko zitirano. Iringara rivugwa muri Kongo Kinshasa niryo rivugwa muri Kongo Brazza. Ihoga ahubwo zibura twebwe ushobora no kuvuga ikinyamurenge bakavuga ati uyu ni w'imurenge. Nubwo atari we interprete abantu baravuga ati karavuga n'uwo muri Nord. Uyu ni w'i Rwanda. Nubwo byose byitwa ikinyarwanda mugani wabo, ariko byibura twese tuzi kuvuga uyu karavuga ikinyarwanda, uyu karavuga ikinyamurenge, uyu karavuga. Ariko Kinshasa ntaringara rya Kongo Brazza n'iringara rya Kongo Kinshasa baranegeranye cyane, kandi nabangara n'abakongo baravukana. Icyo sigitangaza. Hari n'umudepite umwe wo muri Bakongo iriya Kongo Central witwa Nemwanda Semi, yabaye depite igihe ku ngoma ya Kabila Joseph. Yabivugiye muri assemblée aravuga ngo ese ngo ni gute twokwemera ngo nimba turi independent turi igihugu cigenga ngo ni gute tugendera ku mipaka twahawe n'abazungu. Ati jewe sinza numva ukuntu nobu mu Kongo ngo nizonza nji wacu muri Angola ngo nteze ngo mvuge ngo ko ndasimba umupaka iwacu muri Angola. Ati twebwe ubwami bwacu bw'abakongo ahakuru ni muri Angola. None ni gute tuja gusura abazimu niko bivuga mu Gifaransa atabapfuye bacu ibo baracizerije. Ni gute tuja gusura abakurambere bacu bapfuye iwacu ahakuru ibwami bwacu muri Angola nitumara tuje guteza. Ati ibintu ni bibiri byo mbasaba, tugire nka espace Schengen yo mu Burayi. Uza winjira ufite visa, nimba ufite visa ya Schengen winjire mu France, winjire Luxembourg, winjire mu Bubiligi, winjire. Donc wumva kuri mu Buraya atari ukuvuga ngo twese tugira ico ngicyo. Uzoza ngenda muri Angola uwo mu Kongo mwene waceje muri Angola je nta kibazo. Ati bitaruko none barwanye. Ariko mu butu yamaze gushika aravuga ngo singasubire kumva umuturage ajye wundi umuturage urwara. Twabanyeho neza, abantu bariga, abantu barorora, ababembe baje mu Banyamulenge, Abanyamulenge baje mu babembe ku gitsura c'ubutegetsi bw'Kinshasa. Ariko ubu nyine ico gitsure tagihari kivuye Kinshasa. Iyo ni itandukaniro rikomeye cyane. Ikindi kiriho itandukaniro cyane ni iterambere. Iterambere buriya irigitumanaho ni giza, ariko hari ibindi nabyo byica. Kera intambara zarabaga kugira ngo uzamenye ko intambara yabaye Fizi wabimenyaga amezi n'amezi ashize. Ashobora no kuzara n'imyaka ishobora no gushira mutabiza kugira ngo ibyacaga Ifizi ico gihe umuturage mutoya w'igisangani yo bimenye se, kuko ibindi byobaye igisangani uri ruguru ntabimenye. Ariko kuri none ikintu kiri mu kuba mu Minembwe, uri mu Minembwe atarabimenya, uri muri Amerika akamuhamagara ko cabaye. Ni ukuvuga ngo iri terambere naryo rishobora kwerekana itandukaniro ry'intambara za mbere n'intambara za none, rikihutisha inzangano n'intambara n'ibikoresho by'intambara ikihuta cyane kuruta uko iya mbere yo kwihusa. N'igihe cy'ibiganiro abegeranye baje kuganira bagira igihe bohujije bajya bari kurana no kubera itumanaho n'abakongera bakabatumaho ibintu bigasubira inyuma. Ubutumwa message yawe ya nyuma? Message ya nyuma ni y'amahoro. Uyu munsi nabonye abandi banyamakuru bampamagara by'iradiyo yani Bukavu yitwa RTNK n'undi munyamakuru ukorera ijwi rya Amerika, barambwira ngo ejo ngo ni umunsi mukuru, ni umunsi donc mbabarire mbivuge mu Gifaransa, journée mondiale, journée internationale de vivre ensemble. Umunsi wo kubana neza, kubana abantu kubana. Ati
turashaka ko dukorana ikiganiro namwe sinari ko mvyibuka uwo munsi wo kubana neza n'ejo. Ndagira ngo mbasabe kuko niki kiganiro gihuriranye n'uwo munsi uzabejo abakongomani tubane neza, kandi si umunsi mukuru wa Kongo, ni umunsi mukuru w'isi washizweho na ONU uhereye mu mwaka wa 2017. Abantu bagomba kubana neza, abantu nibasubire mu mateka y'abaranze, mu ndangagaciro zaturanze kubana neza. Martin Luther King yaravuze ngo nitutiga kubana neza ngo nk'abavukana ngo tuzapfa twese hamwe ngo nk'ibisimba bidafite ubwenge. Donc twige kubana neza, ubone ibyiza muri nje, mbone ibyiza muri wewe, mbone ko kubaho kw'abanyamurenge ari akamaro k'abapfurero, kubaho kw'abapfurero n'ababembe bidufitiye akamaro twe kw'abanyamurenge, kubaho twese abakongomani n'abantu muri rusange ku isi bidufitiye akamaro. Tureke intambara, duce amacakubiri muri twe, tubane neza. Honorable urakoze cyane, turagushimiye kandi muzi ukuri turacagukeneye, tuzongera kandi tugutumire ongere kandi utuganirize ku byinshi bijanye n'intambara, cyane cyane ko ubifitemo navuga ngo ubumenyi buhagije cyangwa se analize nziza. Tuzongera kandi tugutumire ongere ugaruke hano. Turashimira abakunzi bacu ba Ruta MTV, mwese mudukurikiranye hirya no hino, aba batarakora subscribe tafazari n'akantu koroshe, wowe uri gukurikirana ikiganiro isi gukoze subscribe ndetse n'ikiganiro gisangize n'abandi kugira ngo kibashe kubageraho. Nje wari uyoboye ikiganiro Nicubahiro Alexis, turi kumwe n'akagaruka. Ciao ciao. Murakoze.